Buenos días, gente. Aquí tengo un microondas que hace ruido y no calienta. A ver si pueden apreciar el ruido. Lo va a hacer. ¿Se oyeron? Pues el ruido que no hace, que hace y no calienta, perdón. Entonces vamos a comenzar a desarmarlo para checarlo. Bueno, aquí hay dos cosas que pueden estar en corto. Es esta pieza o el capacitor o el diodo. Son tres, perdón. Bueno, primero lo que vamos a hacer, antes que nada, vamos a aterrizar el capacitor. Vamos a unir las dos puntas a tierra con un desarmador. Bueno, yo ya lo hice. Bueno, ahora vamos a proceder primero a quitar el enchufe este enchufe que va aquí del magnetrón. Vamos a conectar el microondas y prenderlo para ver si el corto está ocasionándose aquí. Está conectado. Vamos a poner a trabajar y vamos a escuchar el mismo ruido. ¿Oyeron el ruido? Entonces el problema es aquí. Entonces vamos a proceder a cambiar primero este diodo y el capacitor. Yo ya cambié el diodo y sí se descompuso hace 3 días. O sea, a lo mejor el problema está en el capacitor. Entonces voy a cambiar estas dos piezas juntas. Bueno, aquí ya quité el diodo. ¿Cómo saber si está bueno o está malo? Bueno, aquí este es el diodo que quité y este es un diodo que voy a poner. Voy a enseñar a calar. Primero utilizaremos un foco en serie. Estos focos van en el microondas. Estos focos los vamos a probar en serie. Aquí la intensidad del foco. Bueno, esta es la intensidad máxima que me da el foco. Si yo este capacitor toco aquí las dos puntas de los lados y me da la misma cantidad de luz, es que no sirve el capacitor. Como ya ven, me da la misma intensidad. Este diodo no sirve. Vamos a probar este diodo. Esta es la luz que debe ser. ¿Ya vieron cómo baja? Este diodo sí sirve. Este diodo lo vamos a reemplazar por este. Pero yo ya lo reemplacé y se me descompuso. A lo mejor el capacitor está malo también. O sea, vamos a reemplazar el capacitor con diodo. Bueno, voy a hacer el cambio. Bueno, aquí ya reemplacé el capacitor y el diodo. Ya conecté a luz y está prendido. 11 segundos. Voy a poner a trabajar. Y ya no se escucha tanto el ruido. Bueno, aquí desconecté el abanico porque vibraba mucho y no se apreciaba el ruido de aquí del capacitor. Vamos a ponerlo otra vez. Vamos a poner más inicio. ¿Ven? Solamente se está escuchando el transformador. No es mucho ruido, es lo normal. Bueno, vamos a comenzar a armar. Bueno, aquí antes de armar vamos a meter un vaso a calentar con 15 segundos sobre basta.
No se pueden apreciar el vapor que tiene el vaso aquí, que está caliente. Bueno amigos, eso fue todo. Espero que les haya servido alguna ayuda. Yo primero cambié el capacitor, el diodo pero a la segunda calentada tronó otra vez. Ahorita ya le cambié el capacitor que era de 0.91 faradios. Le puse uno de 0.95. No se alcanza a distinguir, pero vamos a ver. Ahí está, 0.91. Yo le puse uno de 0.95. Vamos a ver cuánto dura. Y pues espero que se suscriban y les haya gustado el video. Y recuerden pues darle like al video. Suerte.